Good afternoon. My name is Lyle Coonan, and my family and I are members of the Reformed Church in Clara City, and a little bit of my background, most of my adult life. Buenas tardes, mi nombre es Lyle Coonan y vamos a ir obviando todo lo que va a decir porque va a ser muy difícil completar. Can you repeat the name of your church? The Reformed Church in Clara City. La Iglesia Reformadora en Clarison. Most of my life I was a dairy farmer, and we actually had employees. We had anywhere from 1 to 2 full-time employees, and depending on the season, 3. La mayoría de mi tiempo yo estaba trabajando y era dueño de una finca lechera y teníamos la mayoría del tiempo 2 empleados. And also, depending on the season, 3 to 5 part-time employees. Y también dependiendo de la estación teníamos 2 o 3 empleados de medio tiempo. The Senate last year worked on this bill, the paid family leave. El Senado del año pasado pasó esta ley, esta parte del proyecto de la ley sobre la licencia para ausencia para cuidar familiares o asuntos médicos. There was a lot of work done on it during the session, and the bill changed it quite a bit from its introduction. Y hubo mucho trabajo durante la sesión del legislativo. Realmente este proyecto o propuesta de ley fue cambiando desde el principio, al momento desde que se propuso hasta que al final fue cambiando de bastante. The goal was to make a bill that was workable for employees and their families, employers, but also to make it efficient and cost-effective to administer from the state government side. La idea era que fuese eficaz y de bajo costo tanto para los empleados como para sus familias, pero también que fuesen bajo los gastos administrativos del gobierno para manejar este tipo de ley. And also this bill, if it's important, which I believe it is, it's also important that it be structured in a way that as you look into the future, it can withstand the ebb and flow of the political change within the state too. Es importante, y lo he creído siempre, pero también creemos que este tipo de proyecto de ley debe de quedar aprobado de una manera en que no esté siendo sujeto a las fluctuaciones de los cambios políticos. One of the changes we made was to allow small employers the option of opting in or out, and the reasoning for that. Una de las opciones que hicimos fue darle la opción a los pequeños empresarios decidir si ellos quieren ser parte o no ser parte. And the reason for that was if you had a small employer with, say, 2 employees, and one of them used this program, so you had 2 employees, an employer working, 1/3 of that workforce would be gone for 12 weeks. Y la idea es que, por ejemplo, ellos pudiesen salir o no participar en este tipo de ley, porque si, por ejemplo, hay un empresario que tiene 2 empleados y uno de ellos utiliza esta ley, eso querría decir que únicamente la fuerza laboral se quedaría con el dueño y un pequeño, y es decir, una tercera parte, sin una tercera parte de la fuerza laboral dentro de la pequeña empresa. Ok, representante Andrew. Hi there. My name is Andrew Lang. I'm the Senate candidate in District 17. Mi nombre es Andrew Lang y soy el candidato para el Distrito 17. Just a little bit about myself. I actually grew up in Willmar. My parents still live in Canyon High, and I went to Willmar High School. Entonces, para que sepan, yo nací aquí en Willmar y mis padres todavía están acá en el condado Canyon High. I spent a couple years at Ridgewater College, and then I went up to St. Cloud State. Estuve un par de años en Red River y después pasé a la escuela de St. Cloud. And now I'm living in Olivia, Minnesota. I currently work for Redville County. Y ahorita estoy trabajando en Olivia, Minnesota, trabajando para ese condado. I'm married with 2 small boys, and the vast majority of my experience actually comes from the military. Estoy casado, tengo 2 hijos y la mayoría de mi experiencia es porque he estado en el servicio militar. I'm probably going to answer this question a little bit differently. Yo quizá voy a contestar esta pregunta de una manera un poco distinta a los demás. And part of that reason is because I'm the only one standing out here in front of you that's never been a political candidate Y before. la manera de decirlo es porque quizás soy el único de todo este grupo que nunca ha participado en el proceso político. And at first, before I do that, I'd like to thank Isaiah for inviting me. And really, for me, this is a fact-finding mission. Pero primero que todo quiero I'm learning a agradecer. lot. I would never suggest I'm a subject matter expert on anything. Primero que todo quiero agradecerle a I won't Isaías speak por for la the rest of invitación. these guys up here.
Quería But decir, the way that I would answer that question, I'm going to guess, sorry. la manera como él quiere agradecerle a Isaías, pero la manera, no quiere decir que lo sabe todo, pero puedo contestar la pregunta, yes. Thank you. The way that I'm going to answer this question is that I'm going to say that there's one simple answer, and that's family. I was involved with end-of-life care on grandparents a couple different times, and I'm currently involved in it the same way. Now, what I can say is it's not easy, and I Lo que understand quería that. decirle es que lo veo del punto de vista. He participado en lo que se llama end of life care, o sea, el cuidado al fin de los años, ¿verdad? Y esto no es fácil. Now, the thing that I was lucky enough to have my family around. My aunts, my uncles, my sisters and cousins, and we all pitched in, and it was a family affair, and when my grandparents died, we were there, and we watched them pass away. Entonces, esto fue un asunto familiar. Cuando mis abuelos fallecieron, todos mis tíos, mis hermanos y yo estuvimos ahí, y todos pudimos verlos fallecer. Anyways, I appreciate the opportunity to come here, and I hope that I can express my thoughts and ideas. Thank you. Y gracias por tenerme aquí, y ojalá pueda expresar mis ideas y mis pensamientos. Representante Andrew Falk. Well, thank you. I'm Andrew Falk. Hola, soy Andrew Ford, gracias. Thank you. I served for 6 years in the Minnesota House. I'm running again for State Representative in District 17A. Y entonces he estado por, how many years again? Seats. Por 6 años he estado como representante en la casa y estoy pensando de, can you repeat again? I'm a little lost right now. Sure. I served for 6 years in the Minnesota House of Sí, Representatives. estuve por 6 años en la Cámara de Representantes, no quería decirlo correctamente. Thank you. And I'm running again because I want to see our state government function better, to get past the gridlock and the dysfunction that we've seen over the last 2 years. Y estoy participando nuevamente como candidato porque quiero terminar con los problemas de atoramiento y atascamiento que tiene el gobierno, donde no se logra hacer nada y ver que se logre hacer algo. I also, to answer the question, I do support safe and sick time and earned family leave. I think these are important policies that we need to support for all families. Yo creo que sobre la pregunta, si voy a apoyar esta ley, sí estoy de acuerdo, quiero apoyar esta ley porque es importante cuidar de nuestras familias. To say that this is a tremendous amount of overreach, or it's really hard to do, or it's going to create layers and layers of government, I just disagree with that. Pero el hecho que alguien dijo antes que esto crearía muchas más capas de burocracia dentro del gobierno, yo permítame decirle que no estoy de acuerdo en eso. If that were the case, we wouldn't have the 40-hour work week. We wouldn't have paid overtime. We wouldn't have unemployment insurance. Those are all good government programs that help employees. Si eso fuese así, no tendríamos unas leyes que protegen por 40 horas a la semana, que protegen las horas extras. Eso no es así. O sea, que es bueno tener este tipo de leyes que protegen a todos. My family also runs a small business. We hire people, we have employees, we want to treat them well. Mi familia también tiene negocios de la pequeña empresa, nosotros tenemos empleados y queremos tratarlos bien. I think that there are challenges perhaps here, but they can be worked out. Yo pienso que hay algunos retos que podemos enfrentar, pero se pueden solucionar. I also look at the fact that if an employee is sick, it's better for them to stay home and get well than to come to work to get the other people sick. Y realmente pienso de verdad que si un empleado está enfermo, debiera de poder quedarse en su casa porque necesita recuperarse y no debiera de llegar a su trabajo enfermo. Along the lines of providing care for others too, my wife and I have a 2.5-year-old. We are fortunate that our work schedule allowed us to care for her pretty easily. En lo de los asuntos de cuidar a nuestros seres queridos también, nosotros, mi esposa y yo, tenemos mucha fortuna que tenemos un pequeño de 2 años y medio y entre los dos podemos ir haciendo los arreglos y turnarnos para cuidarlo. But not every family has that opportunity. I want to make sure that every family has the opportunity when they have a newborn at home to be able to give that child the attention they need. Pero no todas las familias tienen esa oportunidad.